Hati-hati muna. Okay. Hati ka boom. Wow. Oh, ay, ay, laki. Ada ba sa mancing? Ya bang kira tuh saja kita banyak sekali. Good morning, paalis na tayo. Buti hindi tayo inabutan ng low tide. Pa-low tide na eh. Okay, good morning, Habosing. Nandito na tayo sa unang spot natin. Bali shoutout na agad tayo mga boss, ano? Kasi medyo mahangin. Ayan. Shoutout kay Binggalang, tsaka kay Loren Tagupa. Binggalang at si Loren Tagupa, magkababayan yata. Jim Ratkalel, Smack Anglers from Marinduque, Ronel Abad, Denmark Anime TV, Unidos Angler. Ayan, sabi ni Alvin Colindon. Shoutout sa inyo mga boss. God bless po. Bali, malakas yung hangin ngayon. Sana kapag-fishing tayo ng maayos. Bali dalawa lang kami ni Ikat ngayon mag-fishing. Ayan. Ulitin natin. Gamit nating jig 500 grams. Gawa nating 500 grams to. Yung hook gawa ni Loren Tagupa. Ayan, flow hook kay Loren Tagupa. Yung nasa taas po na yan. Tapos itong baba, ayan, gawa ko po yan. Kolega hook. Yan. Yung bali yung suot nating jersey gawa pa rin ni Angler Armor. Ayan, Angler Armor Jigs Mundo, shout out sir. Pati yung cap, bali lalagay natin yung kanyang FB page dyan sa description, nandyan po para sa mga gusto magpagawa. Message nyo lang po si Angler Armor Jigs Mundo. Okay, first drop. Bali yung gamit natin ngayon mga reel Daiwa Saltiga, ayan, 15H SJ, loaded ng Eastern Hunter na P2.5, 40 pounds. Yung rod natin Daiwa Catalina SJ 60B4. Ayan, tapos yung leader line natin Trident Tech Reflex na 60 pounds lang yan. Bali pag nagli-leader nga po pala ako, yung haba niyan ano lang, 3 meters lang ako mag-leader. Kasi pagka masyadong mahaba hindi pa maramdaman minsan eh. Subo ng isda, hindi pa maramdaman pag masyadong mahaba. Kaya 3 meters lang ginagawa ko lagi. Lipat tayo, lipat. Yan, testing tayo dito. Sana dito may kumagat na. Parang putik ang lalim. Tumitikit. Kalubog.
Sabit. Sabit. Bukan natin tanggalin. Sana matanggal. Yun, tanggal. Ganda sedikit. Lipat tayo ng konti. Up. Nako. Isa pa. Ayan. Up. Up. Nako. Isa pa. Wait lang. Up. Ito. Tatanggal. Sorry nih, bang. Isa pa. Ah. Uy, naku. Pagurin ko muna mga boss. Parang malaki. Ah. Malakas kasi current. Lalayan ko lang mga boss nga. Sayang eh, baka maligtas. Yeah. Sama dito. Op. Yeah. Yeah. Uy. Ha? Tidak paksa bagus. Ya. Dia kaong naik. Lalay lang tayo, lalay. Yeah. Sama-sama na. Oh. Yeah. Ya. Yep. Parang malaki. Pero ewan lang din. Malakas kasi current eh. Tingnan natin. Hop. Ilan sana natin. Pasensya lang konti. Ay.
First strike natin ito mga boss. Hindi pala. Meron pa lang ang kanina. Isa. Nakawala lang. Pero sana ito, huwag naman sana makawala. Kolega. Tidak. Hah? Ada di perahu kecil. Ada di perahu kecil. Ada satu. Manual saja, manual. Ini di setangga. Jadi sudah. Naiwan daw namin yung gancho sa isang bangka. Mano-mano na lang to. Lupa di perahu kecil. Yeah. Uy. Apa? Yan. Gusto na to. Yeah, pakita sa lang natin. Pakita sana sana. Oh. Uy. Lika. Huwag ka na humila. Ha? Ya, 50. 50 meters mga boss. Current to. Mas pang current. Yeah. Ya. Kasih saja, kasih dulu. Uy, namatay ang isang camera natin. Nalobat. Dito naman na tayo. Sorry mga boss, yung main camera natin ay na-empty. May ilalim pa sa bangka. Isa balik si Dikit Maun. Papapihit ko lang yung bangka mga boss. May ilalim eh. Yeah. Balik sedikit ya. Okay. Uy. Kung mapuputol. Ya. Tidak apa-apa, ini perahu kuat. Ya. 30 meters na lang.
Nako, sumama ka na dito. Up. Uy, hindi ka na. Up, malaban pa rin. Lumalaban pa. Yeah. Up. Uy, uy. Lalay lang. Malapit na eh. Lalay lang. Tigas oh. Oop. Yeah. Yeah, kuat sekali. Malakas pa. Yeah. Yeah. Oop. Oh. Ha? 20. 20 meter. Tidak pernah masih bawah. Ya. 20 meters na lang. Up. Yeah. Kang mapuputol lah. Kang mapuputol. Yeah. Uy. Empty kasi yung camera natin. Hindi ko napansin. Nakunti na lang yung battery. Eh. Ha? Amberjack? Ya. Kuat. Ya kuat. Kalau tuna, Ya. mungkin bisa tuna juga. Ya kuat sekali. Tegas pa din. Ya. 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 Yo. Wali ka na, masakit na likod ko. Tsaka bewang ko. Wali ka na. Tigas. Apa? Besar. Kenapa? Besar. Hah? Ya. 15 meter. 15. 15 meters daw. Besar kakak. Ah. Ya. Yan na, nakikita ko na. 1 meter. Ya. Ya. Uy. Na, namumuti na. Ha? Baby tugtut.
Amberjack. No. Ano? GT. GT. Hati-hati. Oh! Ay, laki! Hati-hati muna. Okay. Hati-hati. Wala ka tayong gancho. Ay, nandun sa kabila yung gancho. Wow, GT. Oh. Hindi ako pwedeng pumunta dyan, baka tumob. Oh! Oh! Ay! Laki! Teka lang. Yeah, tidak ada gancho. Tidak apa-apa. Mga boss, laki ng GT oh. Literal na giant. Ano, tara. Yeah. Abangan natin mga bossing ha. Pakita ko sa inyo. GT. Yeah. Kaya pala napakabigat. Ay. Saan may gloves ko? Teka lang. Gloves lang ako mga boss. Asan ba? Ay. Yeah. Yeah. Basa. Maybe 20 kilo. 20 kilogram. Yeah, bali yung nakahuli mga boss. Ito, yung tricolor. Oh, baon lahat yung ano, flow hook ni Laurent Tagupa. Tapos kabit din yung hook natin dito. Tatlo. Laki. Ayos. Thank you Lord. Timbangin natin yung huli natin doon sa gilid. Ayun, tinakpan namin. Sarang. Itong trevally. Ayun, okay. Okay man. Ligpit tayo. Lalim. Hindi makapasok yung bangka natin mga boss eh. Ano pa? Ano nung A1. Mga boss, tinimbang na natin. Ayan, hindi naman nakasayad dyan. Ayun. Ayun, nakaisa tayo. Bali, malaki naman eh. Sulit na rin. Ayun mga boss, salamat sa panonood. See you ulit sa susunod na video mga boss.